Apôtre Jean Paul Manirakiza. Kuri uyu wa gatatu niho umugwi Aigle Noir Basketball wamenyesha mu kiganiro ku bamenyesha makuru ko ari wazohiganirwa ikibanza co kurongora ishyirahamwe rya basketball mu Burundi aserukiye umugwi Aigle Noir. Fabrice Niragira ajejwe kumenyesha amakuru muri Aigle Noir yasiguye ko babona ko azoshobora kuba indongozi izoshira imbere amategeko, ikongera ikayahagararira atankunzi, ku neza y'urukino n'abakinyi vya basketball mu Burundi. Kugira dutere imbere muri basketball, dukeneye indongozi zirongora, ziyemera, zifata ingingo ku neza y'iterambere rya basketball, zikongera zikarihagarikira. Twari twabamenyesheje yuko Aigle Noir ifise umukandida wayo uzokwamamariza mu matora yimirije muri basketball. N'uyu afise intumbero yo guteza imbere urwo rukino, nuwo yitabira inkino za basketball akazikunda kandi akanazikurikirana, nuwo azohagararira urwo rukino mu gufata ingingo zibereye, mu kurondera uburyo bukwiye kugira ishirahamwe rikore neza. Iryo shirahamwe rikoze neza kugira n'abakinnyi bamererwe neza, nuwo azoza yitaho iterambere rya basketball muri rusangi, kuva i Bujumbura gushika no hagati mu gihugu, atantara n'imwe ivuyemo. Uwo nawe nta wundi twashize imbere mu Aigle Noir, ni Manirakiza Jean Paul. Reverien Ndikuriyo yatanguje umugwi wa Aigle Noir yamenyesheje ko ahiwe yihweje indyane zigize iminsi muri urwo rukino, nk'indongozi ashimye gushigikira Apôtre Jean Paul Manirakiza ngo urwaruka rusubire rukine urwo rukino, aca yiyemeza mbere no guterera ngo urwo rukino rubandanye rutera imbere. Muri basiketi barabidusavye abantu bose. Jean Paul sinige namwiyumviye, navuze none Jean Paul ari muri basiketi. Uvuze uti raba bana, yicaye mu bana, arabaganiriza, arabagendera, araborganiza. Ico ni kimwe mu bintu vya je navuze nti ico kirakwiye, kuko si uguhembwa mu perezida no guplanifiya gusa, abandi bagakora. Basiketi rero twavuze tuti niko abana ari barebare ngaha mu gihugu ko tutabi exploita. Ati none abakinyi sawa barakina, mubaha inzoga. Uvuze uti ngende gukinira muri ntara, usanga ata kibuga kiriyo ano imeze uku. Urumva rero ivyo byose ni ibintu bikeneye ko vyitabwaho, abana bose bakaronka ingene bashyira umupira hasi. Rero nimba twavuze uti naje imbere, nagende yitonde, bizumvana. Mugabo urazi ko gutora, urashobora gutora ugakwitwa hasi, ni demokarasi. Mugabo intumbero yabaye basket igire visibilité, abakinyi bakomere, ni vyinshi vyo kugira. Mugabo twe tukavuga tuti intumbero twihaye yo guteza imbere urwaruka biciye mu nkino tuyibandanye. Uretse ikintu ciza nta kibi tuzanye. Aha mukamenya ko amatora azoba kuwa 8 Myandagaro uyu mwaka. Apôtre Jean Paul Manirakiza akaba abaye umukandida wa mbere amenyekanye ku mugaragaro.